Pob lawv tias cov me nyuam ntxhais Nkauj Hmoob Hawj, thiab tus me nyuam ntxhais Nkauj Hmoob Lis Cai, Cai twb ua kuv maiv tus niam ntxawm. Cas Cai yuav de txiv ntau luaj li. Cas nquag tiag tiag. Cai, koj tsis kawm ntawv los Cai? Yog na, ab Maiv tias ab Maiv nyiam koj, ab Maiv muab koj hu li Cai, yog koj yog ab Maiv nplooj siab na, siab Cai Cai na. Neb hais lus qab zib neb tuaj txog no piv yaj tam tsis laib zog piv yog. Kuv yog neb mas. Kuv yog kuv tsis paub lawv piv thiab, kuv hais kom piv mus DJ xwb. Piv tsis paib li ces tag lawm, ib chim piv rov qab los dua no. Twb txheev tsis tau kuv ne, tsis txawj ua dab tsi ne. Xyoo no peb tus Cai loj tiav hluas nkauj na, tsis ntev peb noj tshoob. Cai yom? Tsis muaj, peb nyiam paub koj hu cas, kawg Maiv twb muab koj hu li Cai ces kuv tsis muab hu Cai mas koj twb zoo nkauj. Es koj twb yog hluas nkauj ne. Nej kheev lus tiag tiag na.